ခပ်သိမ်းသော မင်္ဂလာကို ဖြစ်စေတတ်သော မင်္ဂလသုတ္တံ ပါဠိကို ရွတ်ဆိုပါမယ်။ Yaṃ maṅgalaṃ dvādasāhi centiyeṃsu sadevakā, buddhānaṃ nādhigacchanti aṭṭhatiṃsaṃsamaṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitaṭṭhāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ijjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā buddhānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ. Āroccatāya vo rakkhatu, maṅgalasuttaṃ. Antarāyāvisodhanatthāya vo rakkhatu. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattiṃ divamattandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho, na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kañci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averamasapattaṃ, tiṭṭhañcaraṃ nisinno va, sayāno yāvatassa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiṃ ca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Mettāsuttaṃ. Āroccattha yāva rakkhatu. Mettāsuttaṃ. Nirantarāyattha yāva rakkhatu. ရောဂါဘေး၊ အမနုဿဘေး၊ ဒုဗ္ဘိက္ခဘေး ကင်းဝေးစေနိုင်သော ရတနာသုတ္တံကို နာယူမှတ်သားကြပါဦး။ Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti samattiṃsa pāramiyo. Pañcamahāparicchāge lokatthacariyāṃ ñātatthacariyāṃ buddhatthacariyānti tisso cariyāyo. Pacchimabhave gabbhavokkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo pathavissito siyā catubbhi vātehi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci catūhapāyehi ca vippamutto chaccābhiṭhānāni abhabba kātuṃ idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācā uda cetasā vā Abhavato tassa paṭissarāya abhavātadiṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Ratanasuttaṃ nirantarāyaṭṭhāya vo rakkhatu. အခြေမရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေနှစ်ချောင်းရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေလေးချောင်းရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေများစွာရှိသောသတ္တဝါတို့ကို မေတ္တာဖြန့်ဝေ၍ အန္တရာယ်ကင်းစေတတ်သော ခန္ဓာသုတ် နာယူကြပါဦးစို့။ Sabbādivīsajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā vo apādako hiṃsi, mā vo hiṃsi dvipādako, mā vo catuppado hiṃsi, mā vo hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sariṃsapāni, ahi vicchikā maṇisappadīpi. Katā me rakkhā, katā me parittaṃ, paṭiggaṇhantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhaparittaṃ ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Khandhaparittaṃ nirantarāyaṭṭhāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ဘေးရန်တို့ကို လုံခြုံစေတတ်၊ ကာကွယ်ပေးတတ်သော မောရပရိတ္တရားကို နာကြားကြပါဦး။ Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ morayoniyaṃ, yena saṃvihitā rakkhaṃ mahāsattaṃvanecarā. Cirassaṃ vāyamantāpi neva sakkhiṃsu gaṇhituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca vo pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, Tesa guttā viharemu rattiṃ, ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo tesavo pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃso parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Moraparittaṃ āroccattha yāva rakkhatu. Moraparittaṃ nirantarāyattha yāva rakkhatu. မီးဘေးကင်းဝေးစေတတ်သော ဝတ္တသုတ္တံ ဝတ္တပရိတ္ နာယူကြပါဦး။ Pūrentaṃ bodhisaṃbhāre nibbhattaṃ vata jātiyaṃ. Yassa tejena thāvakī mahāsattaṃ vivajjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tissaṃso seyyanuddayā. Tena tissena kāhāmi tissakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tissabalamavassāya tissakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā santi pādā avañcanā. Mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha tisse kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī. Vajjesi soḷasakarīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi esā me tissapāramīti. Vattaparittaṃ āroccattha yāva rakkhatu. Vattaparittaṃ nirantarāyattha yāva rakkhatu. ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ကြောက်ခြင်း၊ ကိုယ်တုန်လှုပ်ခြင်း၊ မွေးညှင်းရွှင်ပြ ကြက်သီးထခြင်းတို့ကို ပယ်ဖျောက်ပေးနိုင်သော တစကသုတ် ပရိတ္တော် နာယူကြပါဦး။ Yassānussaraṇenāpi antalikkhepi pāṇino, patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbathā. Sabbupaddavajālaṃ mārayakkhasorādisambhavā, gaṇanānasamuṭṭhānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha, mamaṃ hi vo dhajaggaṃ ullokeyyataṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyataṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyyissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyataṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyyissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyataṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyissatīti. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokeyyataṃ, pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyataṃ, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyataṃ, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyataṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyyethāpi nopi pahiyyetha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Ayaṃ sā kho bhikkhave evaṃ vadāmi. Saccetumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā tuññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anuttareyyathā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mama hi vo bhikkhave anuttarattaṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce maṃ anuttareyyātha, atha dhammaṃ anuttareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anuttarattaṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce dhammaṃ anuttareyyātha, atha saṅghaṃ anuttareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi vo bhikkhave anuttarattaṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vuttavāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anuttarettha sambuddhaṃ bhayaṃ tumhāka no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Dhajaggaparittaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Dhajaggaparittaṃ nirantarāyathāya vo rakkhatu. စတုမဟာရတ် နတ်မင်းကြီး လေးပါးတို့၏ အစောင့် ပရိတ်မန္တန်ဖြစ်သော အာဍာဏာတိယ သုတ္တံကို နာယူကြပါဦး။ ယင်း အာဍာဏာတိယ သုတ္တံကို အာဍာဏာတိယ သုတ္တံကြီးမှ လိုရင်းဖြစ်သော စတုမဟာရတ် နတ်မင်းကြီး လေးဦးတို့၏ အစောင့်မန္တန်ကိုပါ ထည့်သွင်း၍ လက်ရှိ ပရိတ်ကြီး ပါဠိတော်၌ သင့်လျော်ရာနေရာမှာ လိုအပ်သလို ထည့်သွင်း၍ ရွတ်ဆိုပေးပါမည်။ နာယူကြပါကုန်။ Appasannehi nāthassa sāsane sādhu sammate, amanussehi caṇḍehi carāgabhi sakāribhi, parisānaṃ satasānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ desesi mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa ca namatthu sakyāputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ desesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, Sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamam. Sīhanādaṃ nadante te parisāsu visāradā. Brahmacakkaṃ pavattenti loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā. Bāttiṃsalakkhaṇūpetā sītānubyañjanādharā. Byāmappabhāya suppabhā sabbe te munikuñjarā. Buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā. Mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā. Mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ. Gatī bandhū mahessāsā gatī bandhū mahessāsā saraṇā ca hitesino. Sadevakassa lokassa sabbe ete parāyaṇā. Tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisottame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate. Sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca. Sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito. Sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca. Tepi amhenurakkhante ārogyena sukhena ca. Yato uddisati suriyo ādicco maṇḍalīmahā. Yassa sukkassa mānassa saṃvarīpi nirujjhati. Yassa sukkase suriye divaso ti pavussati. Rahadopi tattha gambhīro samuddo saritodako. Evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito sā purimā disā itīnaṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Gandhabbānaṃ ādhipati dhataraṭṭhoti nāma so. Ramati nissaggiyehi gandhabbehi puragato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicabhaṇūnaṃ. Dūrato vā namassanti mantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajeñña namo te purisottama. Kusalena samaggāsi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhāso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Puratthimāsmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ye nāpetā bhavissanti pisūna piṭṭhimaṃsikā. Pāṇātipātino luddhā corā nigatikārajanā. Ito sā dakkhiṇā disā itīnaṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati virūḷho iti nāma so. Ramati nissaggiyehi kumbhaṇḍehi puragato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicabhaṇūnaṃ. Dūrato vā namassanti mantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajeñña namo te purisottama. Kusalena samaggāsi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhāso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Yattha uggacchati suriyo ādicco maṇḍalīmahā. Yassa sukkassa mānassa divasopi nirujjhati. Yattha sukkase suriye saṃvarīti pavussati. Rahadopi tattha gambhīro samuddo saritodako. Evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito sā pacchimā disā itīnaṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicabhaṇūnaṃ. Dūrato vā namassanti mantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajeñña namo te purisottama. Kusalena samaggāsi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhāso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Yena uttarakuru homā nirusudassano. Manussā tattha jāyanti amamā aparighā. Na te visaṃ pavat-panti nāpi niyanti naṅgalaṃ. Akaṭṭhā pakkhimaṃsā baliṃ paribhuñjanti mānusā. Agaṇaṃ athūcaṃ suddhaṃ sugandhaṃ santhulabhalaṃ. Suṇḍi-kiri-pacitvāna tato bhuñjanti bhojanaṃ. Gavaṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Pasuṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Itthiṃ vā vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Purisaṃ vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Kumāriṃ vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Kumāraṃ vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Devayāne abhiruhetvā sabbā disā anupariyayanti pasārā dasarājino. Hatthiyānaṃ assayānaṃ devayānaṃ upaṭṭhitaṃ. Pāsādā thūpikā ceva mahārājassa yasassino. Tassa nagarā āhu antalikkhe sumāpitā. Antalikkhe sumāpitā. Ātā nātā kusinātā parakusinātā nātā suriyā parakusitā nātā. Uttarena kasivanto ca nokamapparena ca navaṇṇavatiyo ambaraambaravattiyo. Āḷakamantā nāma rājadhāni kuverassa gopāna mālissa mahārājassa Visāna nāma rājadhānī. Tasmā kuvero mahārājā vasavaṇṇo debahūsati. Pasessanto pakāsenti tato rājasālā tato tālā ojasi tejasi tatojasi sūro rājā ariṭṭho nemi. Raṭṭhopi tattha dharaṇī nāma yato meghā pavassanti vassā yato paṭhayanti. Sabhāpi tattha sāravatī nāma yattha yakkhā virūpasanti. Tattha nissaphālā rukkhā nānādisāgaṇayutā mayūrakuñjābhirūṭhā. Kokilādīva kuhī jīva jīvakā saṭṭhete atho uddhavā cittaka kukkuṭakā kulerakā vane pokkharasalikā. Sukkasālikā saṭṭhete dantamāṇavakā nisa sobhati sabbakālañca kuverā naḷinī sadā. Ito ca uttarā disā iti naṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Yakkhānañca ādhipati kuvero iti nāmato. Ramati nissaggiyehi yakkheheva puragato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Tesapi puttāni disvāna buddhaṃ ādicca bandhūnaṃ. Dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajeñña namo te purisuttama. Kusalena samikkhasi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhāso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako. Pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu soko rogo vinassatu. Mā vo bhavantutarāyā sukhī dīghāyukā bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino. Cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balanti. Āṭānāṭiyasuttaṃ. Āroccathāya vo rakkhatu. Āṭānāṭiyasuttaṃ. Nirantarāyathāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ဘေးဒဏ် အန္တရာယ်တို့ကို ငြိမ်းစေတတ်သော ကမ္ဘာပတ်လုံး တည်မည့် ကပ္ပဋ္ဌာန်း၏ စာရင်းဝင်ဖြစ်သော အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်ကို နာယူကြပါဦး။ Parittaṃ yammanantassa nisinna ṭhānadhovanaṃ, Udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yaṃ sādeti tiṅgaṇe. Therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyema tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ. Ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ. Nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ရောဂါဘေးဒဏ် ရန်မန်တို့ကို ကင်းပျောက်ငြိမ်းစေတတ်သော ဘုဇင်ကပရိတ် နာကြားကြပါကုန်လော။ Saṃsāre tantaraṃ dhānaṃ sabbadukkhavināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane. Bujjhitvā ye cime sattā tibhavā muttā gotamā, ajātimatarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, suṇṇattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Bojjhaṅgaparittaṃ. Ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu bojjhaṅgaparittaṃ, nirantarāyaṭṭhāya vo rakkhatu bojjhaṅgaparittaṃ, sukhaṭṭhāya vo rakkhatu. ကောင်းသောနံနက်ခင်း၊ ကောင်းသောနေ့ခင်း၊ ကောင်းသောညခင်း ဖြစ်စေနိုင်သော သုတ္တံ ပရိတ်တရားတော်။ Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vipākamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vipākamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vipākamentu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, Sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena sotthī hotu sabbadā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena sotthī hotu sabbadā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena sotthī hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Dukkhappattā ca niddukkhā hontu sabbepi pāṇino. Bhayappattā ca nibbhayā hontu sabbepi pāṇino. Sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. ဤတွင် အန္တရာယ် ဘေးဒဏ် ရန်မံခပ်သိမ်း ကင်းငြိမ်းစေတတ်သော ပရိတ်ကြီး 11 သုတ် ရွတ်ဆို၍ ပြီးပါပြီ။ အမျှဝေ ဆုတောင်း ဂါထာရွတ်၍ အန္တရာယ်ကင်း ပရိတ်ရွတ်ကိစ္စကို ပြီးစေရအောင်။ ဤဆုတောင်းဂါထာများရဲ့ အနက်အဓိပ္ပာယ် နိဿယကို မဟာဗုဒ္ဓဝင် ကျမ်းပြီးနိဂုံး၌ ကြည့်ရှုနိုင်ပါသည်။ Yaṃ bhattaṃ kusalaṃ tassa ānubhāvena pāṇino, sabbe saddhammarājassa ñatvā dhammaṃ sukhāvahaṃ, pāpuṇantu visuddhāya sukhāya paṭipattiyā, asokamanuppāyāsaṃ nibbānasukhamuttamaṃ. Ciraṃ tiṭṭhatu saddhammo dhamme hontu sagāravā, sabbepi sattā kālena sammādevo pavassatu. Yathā rakkhesu purāṇā surājāno tathevīmaṃ, rājā rakkhatu dhammena attano va bhajaṃ bhajaṃ.